Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Rasulina Muhammad ibn Abdullah al-mab'uts rahmatan lil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa asba'ihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi wa jahada fis sabilih ila yaumil la raiba fih. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Didoakan mudah-mudahan sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita Suratul Furqan. Dan minggu lepas kita telah berikan uraian mukadimah bagi tafsir ayat yang ke-30. Aduan Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Allah tentang perangai kaumnya, umatnya yang menjadikan Al-Quran sebagai mahjur, sesuatu yang ditinggalkan atau diabaikan. Ayat 30 ini merupakan betapa besar kerisauan Nabi melihat ramai daripada umatnya meninggalkan Al-Quran. Kerisauan baginda itu disebabkan oleh kerana baginda sangat-sangat memahami akan betapa besar nilai Al-Quran itu bagi manusia. Dengan ayat mudah beginilah. Bila kita tahu akan nilai sesuatu yang sangat besar, sangat berharga, sangat mustahak bagi kehidupan kita atau bagi kehidupan anak kita, tiba-tiba anak kita menolaknya, pasti kita sedih. Tak apalah kalau anak katalah kita bagi sampah dia tak mau, kita tak sedih lah sebab kita berikan sampah. Kan sampah tak ada nilai. Anak tolak tak apa. Kita bagi mainan umpamanya yang tak seberapa, anak tak jaga tak apa. Coba kalau kita berikan sesuatu yang sangat-sangat berharga, lu'lu' wal marjan umpamanya, yaqut zabarjat, tiba-tiba dicampak begitu saja di longkang, coba macam mana? Pasti sedih. Sedih karena kenapalah budak ini
membuang sesuatu yang sangat berharga. Itu baru buang lu'lu' dan marjan. Walhal lu'lu' dan marjan bagi Rasulullah SAW tidak ada artinya berbanding Al-Quran. Nabi berat Al-Quran ini segala-galanya dalam kehidupan. Sebab Al-Quran itu membolehkan seseorang fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Tiba-tiba kaumnya menolaknya. Tambahan pula baginda Nabi ini amat sangat sayang kepada umatnya. Tidak terbayang dalam hati Nabi bagaimana sedihnya baginda jika akhirnya nanti di akhirat ada seorang daripada mereka yang disentuh api neraka. Itu tak terbayang Nabi. Membayangkan macam mana sedihnya, begini hibahnya bila melihat ada kaumnya disentuh api neraka. Sebab Nabi sangat menyayanginya. Lainlah kalau Nabi ini tak sayang pada umatnya, mau kaumnya menerima atau menolak, masuk neraka atau tidak, tak kisahlah. Bak kata orang, katalah Nabi tak sayang pada umatnya, lalu ada umat yang masuk neraka. Ya, mungkin Nabi akan kata, lantalah engkau. Itulah bahasa Melayunya. Lantalah engkau lah. Pandai-pandai lah. Nabi ini sangat-sangat sayang. Baca je lah akhir surah At-Taubah. Kan itulah memberitahu pada kita bagaimana sifat Nabi pada orang beriman. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, teruskan, azizun alaihi ma anittum, teruskan, harisun alaikum, teruskan, bil mu'minin raufur. Tengok ada 3 tu. Pertama, Nabi diberi sifat oleh aziz. Aziz itu merasa sangat berat memandang, melihat penderitaan kamu. Anittum, azizun alim anittum. Bila Nabi melihat umatnya susah, Nabi merasa lebih susah. Jadi peribahasa Melayu yang menyatakan seberat-berat bahu mata yang memandang, lagi berat bahu yang hadis Melayu itu tak berlaku bagi Nabi. Kalau bagi Nabi terbalik, seberat-berat bahu yang memikul, lagi berat mata Nabi memandang. Coba, itu namanya aziz, azizun alaih. Bila Nabi tengok ada sahabatnya katalah kelaparan, ya memang berat, tapi Nabi lainnya lagi lebih rela tidak makan 3 hari asal kaumnya makan banyak. Itu yang pertama. Yang kedua, tengok harisun alaikum. Nabi ini punya keinginan yang sangat kuat agar setiap orang mukmin yang menjadi umatnya ini mendapatkan kesenangan, atau agar setiap umatnya ini menerima iman. Haris itu maknanya tamak. Tamak yang bersangatan itu haris lah. Tapi tamak kepada kebaikan itu wajib. Haris. Jamaah ingin, kita ingin pandai. Ya, kita mesti haris sifat kita terhadap ilmu. Kalau kita tidak tamak pada ilmu, maknanya tamak di sini maksudnya punya keinginan yang kuat untuk mendapatkannya. Tak nak tercicir walaupun sedikit. Itu sifat Nabi yang kedua. Yang ketiga, tengok, bil mu'minin raufun rahim. Bila orang punya sifat macam itu kepada umatnya, lalu umatnya pula tidak mau menerima sesuatu yang sangat berharga dalam hidupnya, sedihnya Nabi luar biasa. Itulah sehingga Nabi mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini aduannya. Ya Rabb, inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura.
Hari ini ya mas sekalian, saya ingin jelaskan apa maksud Al-Quran sebagai mahjur, atau bila Quran itu dikatakan sebagai mahjur, atau bila seseorang itu telah menjadikan Quran sebagai mahjur. Tahu mahjur tadi apa mahjur? Mahjurun, mahjur. Tuh mahjur. Bukan hancur, mahjur. Sesuatu yang ditinggalkan dengan rasa benci. Hijrah. Ingat kalimat hijrah. Hajaro, 3 hurufnya hajaro. Hijrah. Hajar itu maknanya meninggalkan sesuatu disertai dengan perasaan tak suka, benci. Meninggalkan Quran disertai dengan rasa benci. Itu wah, luar biasa. Bila seseorang dianggap meninggalkan Quran dengan rasa benci, mahjur. Lalu apa makna mahjur ini? Ya mas sekalian, saya kutipkan pendapat yang diberikan oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, beliau menyatakan hajrul Qur'ani anwa'un. Meninggalkan Al-Quran sebagaimana yang dimaksud oleh Allah dalam ayat ini, ya, ini ada 5 macam. Ada 5 macam. Bila kita melakukan salah satu daripada 5 ini, kita dianggap telah menjadikan Quran benda yang mahjur. Bahaya tu. Ya. Ada 5 macam, 5 jenis makna hijrah ni, hijrul Quran, meninggalkan Al-Quran. Yang pertama, hijru sima'ihi wal imani bihi wal isgha'i ilaihi. Ya, tak payah tulis Arabnya, kan tak tulis juga, terjemahan saja. Terus terjemahannya saja. Yang pertama, hijrul sima'ihi wal imani bihi wal isgha'i bihi, yakni tidak mau mendengarkannya bila ia dibaca, tidak beriman kepadanya. Ini makna pertama. Bila Al-Quran dibaca, kita tidak mau mendengarkannya, kita tidak mau menumpukan, memberi perhatian kepadanya, dan tentunya tidak mau beriman lah. Ini kita sudah termasuk yang diadukan oleh Nabi. Kalaulah kita ada sifat seperti itu, dah termasuk apa yang Nabi adukan. Ya Allah, napalah umatku ini jadikan Quran mahjur. Sedih Nabi. Sebab apa? Di dalam Al-Quran kan ada Allah berfirman, wa idza quri'al Qur'anu, tolong teruskan. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Teruskan. La'allakum turhamun. Fa idza quri'al Qur'an, dan apabila dibacakan Al-Quran, fastami'u lah, maka dengar betul-betul oleh kamu. Wa ansitu, dan diam. Dengar sambil diam, bukan diam tak dengar, atau dengar tapi tak diam. Alah, you baca lah, you dengar lah, sambil you dengar lah. Tak boleh. Dua-dua. Bila Quran dibacakan, kita tak mau diam dan tak mau dengar, ini masuk yang pertama ini. Kita telah menjadikan Quran sebagai benda yang mahjur.
Oh berat itu, sedih Nabi. Al-A'raf ayat 204 tadi itu. Jamaah boleh lihat. Surah yang ke-7 ayat 204. Wa idza, dan apabila quri'a, telah dibacakan Al-Quran, fastami'u. Fa itu bukan maka ya, lalu artinya kita tidak boleh ada gap masa. Saat itu Quran dibacakan, saat itu juga kita mesti mendengarkan. Itulah fa itu maknanya. Dan itu bukan fasma'u ya, fastami'u. Maknanya mesti sengaja mendengar. Kalau fasma'u maknanya kita dengar. Ya, minta maaf asal tidak peka, dengarlah. Situ orang kata kalau si hukum fiqah, kita salat lalu kita sami'a, handphone berbunyi, itu tak batal. Kita sedang solat, kemudian ada terdengar handphone bunyi, ada dengar kat orang ketuk pintu. Karena kita minta maaf tak peka, tak batal. Tapi kalau kita solat dan kita istama'a, baru batal. Istama'a itu maknanya sengaja nak mendengar. Bismillahirrahmanirrahim. Telefon bunyi sebenarnya. Ya, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Jablah. Istama'a itu sengaja mendengar. Dan wa'an situ, dan diamlah. Tengok, ada dua. Mendengar bersungguh-sungguh dan diam. Diam tapi tak mendengar, tak boleh. Mendengar tapi tak mau diam pun tidak boleh. La'allakum turhamun, supaya kamu dirahmati. Ini makna pertama. Maknanya jika kita tidak mau mendengarkan Al-Quran, tidak mau diam ketika Quran dibacakan, kita termasuk orang yang diadukan oleh Nabi ini. Kita telah menjadikan Al-Quran benda yang mahjur. Waliyadzubillah, tumadzubillah. Itu makna pertama. Makna yang kedua, bila seseorang itu dianggap telah menjadikan Quran sebagai mahjur, hijrul amali bihi wal wukufi inda halalihi wa haramihi wa in qara'ahu wa amana bihi. Ini lebih tinggi ini. Dia tidak mau mengamalkan isinya, sama ada buat suruhannya atau tinggal larangannya, walaupun ia telah membacanya dan meyakininya. Kita telah membaca Al-Quran, kita baca, kita telah mengimani isinya, alhamdulillah. Tapi jika kita yang dah baca ayat Quran dan dah beriman akan kandungannya, tapi kita tak buat perintah yang kita baca, tak tinggal larangan yang kita baca, kita masih termasuk orang yang menjadikan Quran mahjur, hijrul Quran. Daripada bingung-bingung, inilah makna hijrul Quran. Hijrul maksiat okey tak okey? Hijrul maksiat okey, boleh. Sunat ataupun makruh? Wajib. Hijrul maksiat, meninggalkan maksiat dengan rasa benci, wajib. Sekarang hijrul Quran, sunnah muakkadah atau fardu kifayah? Apa hukumnya? Sunnah muakkadah atau fardu kifayah? Haram. Apalah hijrul Quran sunnah muakkadah pula? Meninggalkan Al-Quran, tak kisah Quran, mencampak Quran disertai dengan rasa benci. Tuh, tadi kan ada 5 ya. 1 itu kita sudah pelajari. Kedua, apa yang pertama tadi? Tidak mau
mendengarnya, beriman bila dibacakannya. Baca tak nak, dengar pun tak nak. Dah. Wa'iyadzubillah. Kalau pun membaca pun setahun sekali. Pasal kawan jemput ke rumah, dia kata nak kasih rumah berasap. Kawan baru pindah rumah, jadi nak kasih rumahnya berasap. Housewarming mah. Housewarming itu kasih rumah berasap. Ini berat tuh. Yang kedua, dia membaca sudah. Bila ada orang baca Quran pun dia dengar dan diam. Dia pun juga percaya akan isinya, tapi tak beramal. La yaktab ba'dukum ba'dha ayuhibba ahadukum ayakula lahum akhi maitan. Janganlah sebagian kamu mengumpat sebagian yang lain. Maukah sebagian kamu makan bangkai saudaranya, daging saudaranya yang telah mati? Itu ayat perintah atau larangan? Ayat tadi yang saya baca tadi. Larangan apa tuh ya? Larangan mengumpat. Larangan mengumpat. Kita sudah baca, kita sudah dengar, kita beriman, kita meyakini mengumpat itu haram. Dalilnya tahu ayat berapa, surah berapa, tapi kita istiqamah mengumpat. Masuk. Ayat hafal tapi istiqamah. Masuk. Nabi masih sedih. Itulah maksudnya. Itu yang kedua. Yang ketiga, hijru tahkimihi wa tahakumi ilaihi fi usuliddin wa furu'ihi wa i'tiqadi annahu la yufidul yaqin wa anna adillatahu lafdhiyah la tahsul ilm. Panjang tapi saya ringkaskan saja. Sebab itu saya tak tulis. Yang ketiga maknanya tidak mau berhukum dengannya. Pendek aja terjemahnya. Itu aja lah. Tidak mau berhukum dengannya. Artinya tidak mau menjadikan Al-Quran ini sebagai panduan hukum hakam. Nak menentukan halal haram ke, boleh tak boleh ke, carilah benda yang lain. Bukan merujuk pada Al-Quran. Agak-agak Islam dengan Al-Qurannya ada tak peraturan tentang berkeluarga? Ada. Dalam Al-Quran ada tak peraturan tentang nikah kahwin? Ada. Nikah kahwin pun ada. Bertunang ada. Dalam Al-Quran cerita bertunang. Hah? Tak ada. Ada, namanya khitbah. Ada tu dalam Quran, ada khitbah. Tentang penyusuan anak. Ada. Pembahagian pusaka. Ada. Tentang penampilan diri. Penampilan diri. Tahu penampilan diri? Ya, penampilan diri. Yang pakai baju, pakai ini, pakaian. Etika berbusana. Ada. Wah, gunakan istilah ini. Etika berbusana. Ada? Tiba-tiba kita tidak ambil kata peraturan Al-Quran. Kita ambil peraturan apa? Peraturan perancang busana dari Perancis. Perancang busana. Apa perancang busana? Tahu? Oh, desainer. Kita ambil. Nah, kata ni desainer ni yang sesuai untuk awak. Ini tu apa pun sesuai. Tapi tanya Quran. Tapi Quran saya tak benarkan lah. Nah, itu karena awak. Kalau awak nak cantik, pakai ini. Kita lebih suka mengambil peraturan si perancang busana, desainer tadi. Dan kita meninggalkan apa kata? Itu nomor 3. So, agak itu dosa ke? Tidak. Dosa. Dalam Quran kan Al-Quran lengkap peraturan tentang pembagian harta pusaka. Tiba-tiba kita mandai-mandai.
tinggalkan Quran tu lainlah dulu. Peraturan tu pasal ini zaman dulu, zaman turunnya Al-Quran, ketika orang belum bertamadun. Sebab itu tengok, lelaki dapat 2, anak perempuan dapat 1. Kerana dahulu perempuan duduk di rumah, lelaki yang bekerja. Sekarang perempuan yang karyanya meroket dan melangit. Si istrinya dia punya kerjanya ni, sementara si lelaki jadi macam mana tiba-tiba anak lelaki dapat 2 masa orang tua sakit, yang jaga anak perempuannya. Anak lelaki tak pernah pun tengok, batang hidung pun tak nampak. Bila mak bapak, bila ayah meninggal, macam mana si anak lelaki yang tak pernah jaga ayahnya dapat 2, sementara anak perempuan yang menjaga, bahkan ambil cuti tanpa gaji dapat 1. Ini tidak adil. Wah. Maknanya ni peraturan warisan ni hanya tolak, kemudian dia buat sendiri. Masuk ketiga. Allah Maha tahu hukum Allah. Sebab itu jemaah sekalian, kalau kita baca Al-Quran, peraturan yang paling detail lah, peraturan yang paling sekecil-kecil tentang warisan. Ya, dijelaskan sehingga angka yang paling kecil. Jemaah sekalian, ketika Al-Quran turun, masyarakat Arab ini cendekiawan, dikira cendekiawan atau kebanyakannya buta huruf? Ketika Al-Quran dahulu turun, orang-orang Arab kebanyakannya orang yang IQ dia tinggi, pakar matematik atau buta huruf? Buta huruf. Itu pengakuan Rasulullah. Nahnu qaumun, kami ni kaum, la naqra wa la naktub. Apa tu? Kami ni kaum yang majoriti bangsa kita ini tak baca, tak tulis. Maknanya tak faham lah. Tapi tengok dalam hukum warisan, ketika Nabi menjelaskan tentang jumlah hari dalam 1 bulan, macam mana? Dalam hadis Bukhari, ketika Nabi menjelaskan tentang jumlah hari dalam bulan Ramadan, asyahru hakadha wa hakadha wa hakadha. 3 kali Nabi kata bulan itu sini, sini, sini. 3 kali. Berapa tu ya? Itulah. Lepas itu asyahru hakadha wa hakadha wa hakadha. Nah, maknanya kadang-kadang bulan itu 30, kadang-kadang. Jadi kerana mereka tak tahu 30, jadi kena alah macam cerita Piramli itulah. Sampai begitu sekali nak jelaskan hari dalam 1 bulan pun. Tiba-tiba Quran cerita tentang pusaka, tengok. Ada angka 1/8. Allahu Akbar. 1/6. 1/3. 2/3. Nak kira hari, jumlah hari dalam 1 bulan pun pening. Quran pula cerita 1/3. 12. Apa maknanya? Maknanya jemaah sekalian, bahawa jika sekiranya lah bab harta pusaka, pembagian pusaka ini Allah tidak jelaskan hingga yang sedetail-detailnya, sebaliknya diserahkan kepada kita untuk membaginya, agak-agak apa jadinya? Wahai manusia, tentang hak pusaka ini terpulang pada kamulah, nak bagi macam mana pun. 10 orang 10 cara membaginya. Rasa tak suka, kita tak suka, abang suka tak, jangan bagi. Dia degil loh. Ya, akhirnya jadi 3 Abdul. Kan tidak adil, pasti. Tapi tengok sampai sini, tiba-tiba sekarang sudah mulai diubah. Ini nampaknya ini aja supaya jangan. Quran ini penuh dengan hukum hakam, penuh dengan peraturan yang mesti dipatuhi. Dan tidak ada hukum yang lebih, peraturan yang lebih adil daripada peraturan Allah dalam semua hal. Dalam semua hal. Saya nak tanya jemaah sekalian, ini terus terang ya, sebab saya orang Islam, jemaah orang Islam, yang kita bicarakan Islam, jadi kita bicara rumah tangga sendiri ya, jangan bagi keluar. Saya orang Islam, jemaah orang Islam, yang kita bicarakan tentang agama Islam. Maknanya kita bicara tentang rumah tangga
sendiri, gitulah. Baik, dalam Islam ada tak peraturan tentang makan minum? Bagaimana cara makan? Ada? Makan kalau ikut Islam tangan kanan atau tangan kiri? Tangan kanan, betul ya? Yakin ya? Yakin. Apa kata bila kita nak makan tangan kanan macam orang nanti apa ni, orang dah letak pisau tu diletak kanan, garpu letak kiri. Itu international standard. Awak makan di majlis apa? Tiba-tiba awak alihkan pula macam ni. Di dewan ini 1,000 orang, awak seorang yang makan yang punya macam ni. Tengok yang lain. Iyalah. Tiba-tiba kita merasa tak selesa makan dengan tangan kanan karena semua orang makan dengan tangan kiri. Jangan anggap remeh ya mas sekalian. Jangan. Kalau perlu ditukar. Pada zaman Nabi ada seorang sahabat makan dengan tangan kiri. Nabi tegur, "Qul biyaminik." Bro, makanlah dengan kanan, kata Nabi. Tak, saya gunakan bahasa sekarang aja lah. Bro, tangan kanan lah. Qul biyaminik, makan tangan kanan. Kata sahabat itu, "La astati." Aku tak boleh ya Muhammad. Tak boleh tangan kanan. Nabi kata, "Qul biyaminik istata'ta." Makanlah dengan tangan kanan. Awak boleh. Sebab Nabi tahu orang tu ada tangan kanan, tangan kanannya sehat. Nabi tidak mungkin suruh sahabatnya makan dengan tangan kanan jika sahabat itu tangan kanannya sakit atau tak punya tangan kanan. Tak mungkin kan? Tapi dia kata la asati. Apa Nabi kata? Istata'a. Dia sebenarnya boleh makan dengan tangan kanan. La yamna'uhu ayakula biyamini. Tidak ada sesuatu yang menghalang dia daripada makan dengan tangan kanan ketika aku suruh dia makan tangan kanan. Ilal kiber. Melainkan semata-mata karena sifat sombongnya. Mungkin dia merasa nak makan pun kena atur pula. Makan mau tangan kanan ke tangan kiri ke rasa serupa. Kalau namanya cili makan dengan tangan kanan kiri pun pedas, tangan kanan pun mungkin merasa rimas diatur oleh Nabi. Ya? Kalaulah Nabi kata dia boleh hanya karena dia sombong. Mana boleh tak boleh gitu? Pasti boleh lah dia makan tangan kanan. Sebab mana mungkin Nabi kata boleh tapi orang itu kata tak boleh. Kan? Akhirnya apa yang berlaku? Wala yarfa'u yadu fihi. Selepas itu langsung tangannya tak boleh naik ke atas. Terus tak boleh masuk ke mulut. Hadis sahih. Sama ada tangan kaku, jadi kerah macam tu, saya tak makan mungkin ke situ. Atau tu lemah tapi tak boleh. Jangan tanya saya lepas itu orang tu sembuh kata sembuh, tak tahu saya. Sebab Nabi hanya cakap macam itu. Sebab kadang orang sekarang ni pandai. Lepas itu sembuh ke tak sembuh. Yang ditanya itu mungkin iya ya, ini pertama mesti jawab ni. Karena saya sudah terlanjur dipanggil ustaz, takkan ditanya pun tak tahu. Lepas itu mungkin sembuh katanya. Nabi tak beritahu hadis tak beritahu, takkan itu ajalah. Sekali tak apalah sembuh, saya ingat terus. Tengok tu. Makan dengan tangan kanan, dia boleh tangan kanan, dia kata tak boleh ya Rasul. Maknanya tolak apa kata Nabi. Kan? Karena kesombongannya. Itu termasuk hijrul Quran. Bagaimana kalau kidal tadi? Katakanlah orang itu kidal. Saya ada pengalaman ya mas kan. Anak saya kidal. Ya. Anak saya kidal, anak nomor 2 kidal. Semua nulis tangan kiri, semua tetapi bila makan boleh tangan kanan. Dan saya kenapa nak? Tak masalah, tak masalah. Iya. Bagaimana adilnya Allah Subhanahu wa taala. Dia kira tapi bila left handed, tak bila makan boleh tangan kanan. Yang lain tak boleh. Apa mesti tangan kiri kan apa kiri. Nulis tangan kiri. Nulis pun sampai kata awan nulis ke macam mana. Ya nulis sampai pen bukan macam tu kan. Macam ni. Kita menuliskan pen mesti ke sini kan. Macam tu kan. Ini macam ni sampai kata tu teruknya lah budak ini. Dululah sampai sekarang rupanya makan tak masalah tangan kanan.
Kalau orang kidal sekalipun tangan kanan apa boleh makan dengan kanan, bagaimana kalau orang tak kidal tapi tangan kiri? Jangan nih mas sekalian. Nampaknya remeh. Itu belum yang besar-besar ya, tentang berkeluarga, tentang berekonomi, tentang yang insyaallah. Ini nomor 3. Kata Ibnu Qayyim al-Jauziyah, dikira hijrul Quran, meninggalkan Al-Quran, ya mencampak Al-Quran. Yang Nabi mengadu pada Allah itulah. Jadi bila Nabi melihat umatnya, kata Nabi, wis sedih, pasti sedih. Napalah umatku macam ni? Ya Allah, napa umatku menjadikan Quran ni mahjur. Yang keempat, ini makin tinggi ya makamnya. Yang keempat, hijru tadabburihi wa tafaqquhi wa tafahumihi wa ma'rifati ma aradal mutakallim bihi minhu. Yang keempat yakni maksud Quran itu yakni tidak mau tadabbur, tidak mau memahami, dan tidak mau mengetahui apa yang dikehendaki oleh yang berfirman. Siapa yang berfirman? Allah ya. Jadi bila Al-Quran, minta maaf jemaah sekalian, kalau Al-Quran ini hanya sekadar dibaca, minta maaf hanya sekadar dibaca, daripada punya mula belajar Iqra hingga apa istilahnya, hingga sampai mahir lah, lancar baca lah, tak pernah ada peningkatan, tak ada usaha untuk memahami kandungannya, tak ada upaya untuk memahami apa kehendak Allah dalam firman ini ya. Ini masih dikira hijrul Quran. Sebab itulah usaha kita yang tak seberapa ini, ya, ini untuk membebaskan kita daripada ni Quran. Kita fahami sikit-sikit. Ya, tentulah kefahaman kita, kemampuan kita memang terhad ya mas sekalian, terhad. Kemampuan saya memahami apalagi menyampaikan amat terhad. Masih terlalu banyak ya makna-makna yang terkandung dalam Al-Quran yang saya belum tahu. Sebab itu usaha belajar terus menerus. Ya, saya sendiri terus baca tafsir, baca ini, apalagi bila kaitan dengan ayat-ayat kauniyah, tafsirnya sentiasa berkembang. Saya ulangi, ayat-ayat Quran yang kaitan dengan kauniyah, berkaitan dengan alam semesta, penciptaan lah, itu tafsiran dia, makna dia sentiasa, ulasannya sentiasa berkembang-kembang, tak akan berhenti. Berbezalah ayat hukum hakam. Kalau ayat hukum hakam seperti ini, haramnya babi, haramnya arak, wajibnya solat, wajibnya haji, itu sudah selesai lah, macam itu je lah. Tak akan ada tak akan ada perubahan lah, tak ada perubahan macam itulah. Bila solat lima waktu wajiblah, tak ada. Setelah dikaji semula, rupanya solat lima fardu ni sukarela rupanya. Dengan kemajuan teknologi yang begitu hebat, rupanya pergi haji ni tak semestinya ke Arab rupanya. Ini jangannya kena dah sekian ribu ratus tahun ditipu oleh Arab Saudi sehingga dia dapat duit percuma kerana kita pergi sana. Rupanya bukan semestinya ke Makkah. Rupanya boleh pergi Bangkok, boleh rupanya. Ini tak akan berubah. Yang hukum wajib tak akan berubah. Tapi bila berkaitan dengan penciptaan, ayat contohnya umpamanya, wasyamsu tajri li mustaqarril laha. Teruskan. Dzalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qadarnahu manazila hatta ada kal urjunil. Itu ayat kauniyah, ayat berkaitan dengan susunan alam semesta, solar system, dan matahari itu beredar di tempat yang telah ditetapkannya. Itulah ketetapan Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Dan bulan telah ditetapkan manazilnya, maksudnya tempat singgah. Sebab bulan setiap harinya sentiasa bertukar bentuknya dan tempatnya.
Pukul 8 malam katalah. Pukul 8 malam jamaah keluar rumah, naiklah bumbung pokoknya, panjat bumbung. Ya supaya tak terhalang lah maksudnya. Atasnya tengok bulan pokoknya. Oh, bulan hari ini katalah tanggal 5 pokoknya. 5 bulan di situ. Bagi tanda lah. Pukul 8 malam bulan di situ bentuknya macam tu. Bagi tanda. Besok pukul 8 panjat lagi bumbung di tempat yang sama, tengok bulan yang semalam, tidak lagi bulan yang itu. Pasti tempatnya sudah beralih dan bentuknya pun sudah berubah. Nah, bentuk bulan yang berubah-ubah setiap malam, tempatnya pun berubah-ubah selama 1 bulan, sama ada 29 hari ataupun 30 hari. Itu namanya manazil. Kenapa matahari kita lihat sentiasa kelihatan bulat, sementara bulan yang sebelumnya bulat tapi kelihatan nampak oleh kita daripada apa dipanggil bulan sabit ya, daripada bulan sabit kemudian makin separuh, kemudian purnama, kemudian rongak pula tapi rongaknya terbalik ya. Itu bukan ayat hukum hakam ya mas sekalian, itu ayat kauniyah. Sehingga penafsirannya pasti akan berkembang. Orang dahulu ya percaya itu saja. Nah, inilah yang perlu ditadabbur tu. Tadabbur ya. Jadi bila orang tidak mau tadabbur, tidak mau coba memahami apa kehendak Allah yang berfirman, ini termasuk hijrul Qur'an. Itu nomor 4. Yang kelima dan yang terakhir, kata Ibnu Qayyim ni ya, hijrul istishfa'i wat tadawi fi jami'i amradil qulubi wa dawaiha fayatlubu shifa'a da'ihi min ghairihi wa yahjurut tadawi bihi. Tidak berobat dengannya. Dah itu saja. Tidak berobat dengannya. Berobat. Jamaah kalau sakit kepala makan Panadol. Sesama sakit kulit gatal-gatal. Ingat ya, Al-Quran, salah satu sifat Al-Quran, kata Al-Quran sendiri yakni syifa'un. Betul? Syifa'ul lima fis sudur. Jamaah sekalian, di dalam Al-Quran ini, ya saya ulangi, dalam Al-Quran ini, Al-Quran memperkenalkan dirinya sebagai syifa'un. Syifa'ul lima fis sudur. Apa maksudnya? Syifa'un lima fis sudur. Penawar, penyembuh lima fis sudur. Bagi apa-apa yang dalam hati, penyakit hatilah, penyakit rohani. Dalam ayat yang lain Quran syifa'un warahmatun lil mu'minin. Quran itu adalah penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu berfirman, hudan wa syifa. Quran itu petunjuk dan penawar bagi orang yang beriman, petunjuk dan penawar. Kalimat syifa yang maknanya penawar, syifa yang artinya penawar atau sesuatu yang boleh menyembuhkan lah, obat. Dalam Al-Quran ini jamaah sekalian diguna pakai untuk merujuk 2 benda. Saya yakin semua orang ingin sembuh, ingin sehat. Syifa. Allahumma shfi anta syafi la syifa illa syifa syifa anda yugadiru saqama. Kan itu kan doanya. Dalam Al-Quran kalimat syifa ini merujuk pada 2 perkara saja. Satu yakni Al-Quran.
yakni Al-Quran. Yang kedua merujuk kepada madu, al-asalu, apa yang keluar daripada yang dibuat oleh nahal adalah lebah. Secara mudah, ini secara mudah dahulu, Quran penawar, madu pun penawar. Ya, penawar. Secara mudah lah. Madu penawar bagi penyakit apa agaknya? Jasmani, rohani, jasmani, rohani, jasmani, rohani. Jasmania. Fizikal kan? Waduh. Sehingga Nabi pun suka, bahkan ada minuman pun dicampur ni madu, makan apa. Al-Quran ini secara mudah yang pertama adalah penawar bagi penyakit apa tadi? Berikan Al-Quran tadi? Penyakit rohani, jiwa. Stres ini penyakit jasmani ke rohani? Doktor stres, ada doktor stres? Maksudnya doktor pakar stres, bukan doktor tu stres. Seperti stres, depression, anxiety, itu physical atau apa? Rohani kan? Larilah pada Al-Quran, tenang. Quran kata ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan mengingati Allah, dengan membaca peringatan Allah. Zikrullah satu ayat ini Quran. Zikrullah itu Al-Quran. Hati jadi tenang. Ini risau segera jumpalah. Ya bukan tak boleh ya. Kenapa Quran di rumah tak dibacanya? Itulah. Memang ramai orang stres, orang bingung gini, kadang-kadang sampai dah buntu. Tengok dahulu ketika Corona sedang melanda. Ramai yang tak sabar, bunuh diri. Masya Allah. Wah, mungkin di rumah ada Quran. Kembali pada Quran. Quran ini boleh menawar penyakit rohani. Di dalam Al-Quran, Quran kata bahawa Quran itu syifa, 5 sifat, ada 4, ada 3. Disebut 3 kali dalam Al-Quran. Jamaah rekodkan saja surah Yunus ayat 57, surah Al-Isra ayat 82. Quran sebagai asyifa, ya. Al-Quran sebagai asyifa, dan Al-Quran disebut 3 kali. Satu surah Yunus ayat 57, 2 surah Al-Isra ayat 82, dan yang ketiganya surah Fussilat. Fussilat ayat 44. Yunus 57, Al-Isra 82, dan Fussilat 4. Adapun madu sebagai syifa, madu sebagai syifa Al-Quran disebut sekali saja. Satu kali sahaja ada dalam surah An-Nahl ayat 69, surah Lebah ayat 69, sekali saja. 69, atau kalau tak jumpa 69, ayat 68 campur 1. Itu ada insya-Allah. Sekarang ini daripada ini tafsir dari segi apa ya? Ijaz adadi yang sekarang. Ijaz adadi itu maknanya kemukjizan Al-Quran dari segi bilangan. Okey. Jadi mana yang lebih banyak disebut tadi? Quran sebagai sifat atau madu sebagai sifat? Quran kan? Quran disebut sebagai sifat, Quran lebih banyak karena 3 kali. Madu hanya sekali. Sekarang Quran tadi sifat 5 fis sudur. Betul? Quran kata 5 fis sudur. Penyakit apa? Rohani. Sedangkan madu disebut sekali saja, yakni merujuk pada penawar penyakit jasmani. Pertanyaannya, agak-agak mana yang lebih berbahaya? Penyakit jasmani atau penyakit rohani? Rohani. Quran bagi tahu 3 kali ya mas sekalian.
Penyakit jasmani, ya paling-paling apalah jamaah sekalian dah. Okey, paling dahsyat, paling tinggi penyakit jasmani, paling tinggi, paling dahsyat apa? Akhirnya mati. Dan bila mati tak sakit. Ketahuilah, orang mati kerana penyakit yang dideritanya, misalnya penyakit jasmani lah. Tak kira lah penyakit apa saja bentuknya lah. Penyakit apakah, jantung ke, paru-paru ke, penyakit kanser ke. Minta maaf orang kampung dahulu, penyakit kayap ke, kayap ulau namanya. Sebab kata orang, kalau kayap ulau sudah cantum jatuh, matilah orang tu. Ya mungkin sebabkan panahnya luar biasa tu. Kan panas tak tahan kan. Orang dahulu apa? Penyakit perut, sakit kudis, bisul. Orang dahulu pun bisul pun mati ya sekalian. Dulu-dululah. Dianggap penyakit paling canggih dahulu apa? Malaria. Kan paling-paling mati. Dan orang mati karena penyakit jasmani yang dideritanya belum tentu masuk neraka. Boleh jadi masuk surga. Sebab dengan penyakit jasmani yang dialaminya, jika selama ia mengalami sakit jasmani, ia bersabar, kan, dosanya diampunkan, maqam dan darjahnya sekarang kita bayangkan, ketika ia meninggal, dosa dah tak ada, maqam pula di mana tempat orang ni? Surga. Matinya husnul khatimah. Sebaliknya, kalau penyakit itu penyakit rohani dalam hati, penyakit kufur, penyakit nifak, penyakit riak, penyakit sum'ah, penyakit dendam, sumat, penyakit tamak haluba, penyakit bakhil, elayas, kedekut, bin kikir, cucu, apa lagi? Dan mati jumpa Allah penuh tu hatinya. Di mana tempatnya? Neraka. Saya itu sebenarnya merawat penyakit rohani lebih mustahak daripada bukan tak penting ya, kalau kita sakit kepala ya memang suruh pergi hospital lah. Tapi tengok kadang orang sanggup menghabiskan ribuan, puluhan ribu, ratusan ribu untuk merawat penyakit jasmani. Ada di antara jamaah saya tidak percaya kalau ada di jamaah kan dia tidak punya insurans. Pasti semua ada insurans. Kebanyakan yang diusahakan penyakit apa ya? Biasanya penyakit apa yang untuk melindungi penyakit jasmani kan? Jasmani lah. Ada yang beli insurans untuk penyakit rohani. Dan kata orang alim jamaah sekalian, jika kita mengalami penyakit jasmani, contohnya demam ke, sakit perut ke, sakit gigi ke, kita lebih tahu daripada doktor gigi. Iya. Bila badan kita yang sakit, kata sakit gigi, kita lebih tahu daripada dentist. Sebab itu kita jumpa dentist, sakit apa cik? Dia pun tak tahu. Dia yang nak ubat kita tu. Sakit gigi lah dok. Gigi yang mana? Kita kena tunjuk. Iya. Ada pasien datang ke klinik lalu, apa sakit? Tak ada kan? Mesti tanya dulu, sakit apa puan? Sakit perut. Belah mana? Semenjak bila? Bila sakit itu sakit jasmani, kita lebih tahu daripada orang lain. Mungkin karena itulah kita cepat sedar, cepat nak sembuh. Sebaliknya bila sakit rohani, yang sakit itu dalam hati, orang lain lebih tahu daripada kita. Orang lokek, orang pendendam, orang lain lebih kenal tu. Lokek sungguh. Yang punya diri, mana aku lokek? Aku dermawan, aku bagi makan kucing katanya. Bayangkan. Orang yang punya penyakit rohani, orang lain lebih kenal, lebih tahu daripada yang mempunyai diri. Sebab itulah dia, karena tak sedar yang dia sakit, maka tak ada keinginanlah untuk berubat. Allah telah memberikan kita bukan hanya klinik ya mas sekalian.
Bukan hanya hospital pakar. Quran itu lebih daripada hospital. Tapi itulah, karena penyakit itu dalam hati, hatinya penyakit, orang tak rasa apa-apa. Walhal penyakit rohani sangat berbahaya. Sangat berbahaya. Lebih-lebih kalau penyakit itu berkaitan dengan syakwa sangka, suudzon pada Allah, meragui hari kiamat, dengki, riak. Sebanyak apapun ibadah amal yang kita lakukan, bila ada riak, macam mana nasib amalan? Habis. Hilangnya amalan itu tak terasa. Amalan ibadah lenyap itu tak terasa. Tapi kalau selipar Jepun hilang, sedar. Allah, mana selipar? Wah, selipar Jepun aja. Dan rasa menyesalnya luar biasa. Maklum yang hilang itu benda apa? Nampak kan? Sehingga ada kata kawan adalah, saya tertarik. Dia kata, kalau awak pergi masjid dan kasut tu hilang, itu kecil aja lah, itu musibah kecil. Karena kasut kita hilang di masjid. Tapi kalau kasut kita tak pernah ada di masjid, itu musibah besar. Iya. Kasut hilang di tempat pengajian, biasalah. Orang minat, letak luar kepada orang minat, ambil lah. Ya mungkin kecewa sekejap aja lah, pasal nak balik tak ada. Kecewa tu ada sekejap aja. Terus terang ya Mas, ini cerita apa adanya, tak ada niat apa-apa ya. Saya kehilangan kasut di Masjid Bangsa ni 3 kali. Iya. Betul. Tapi sudah lama dulu. Tapi benda kecil lah. Kan itu musibah kecil. Kan? Musibah besar jika kasut saya tak pernah nampak di masjid. Betul? Kalau kasut tak pernah nampak di masjid, maknanya apa tu? Dah memang orang tu tak kena masjid lah. Itu musibah. Itu penyakit hati. Ingat. Jadi, dan sekarang jamaah sekalian, saya tidak tahulah sebab ini belum buat kajian ya. Tapi jamaah boleh buat kajian sendirilah. Agak-agak zaman sekarang ni, mana yang lebih ramai orang sakit? Sakit jasmani atau sakit rohani? Wah, sekarang tengok ada orang stres, orang bingung, orang tak tenang. Dia kata dahulu bila dah punya rumah sendiri tenang. Dah ada rumah sendiri tak tenang juga. Dulu kata bila anak sudah kahwin tenang. Anak dah kahwin tak tenang lagi. Dahulu dia kata kalau naik jawatan senang hati dia. Dah naik jawatan apa pula si stres ni? Apa ke bendanya ni? Masya Allah. Ingat, jadi kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, bila seseorang itu ada penyakit, jadi kena kenal penyakit kita lah. Dan obatnya itu ada dalam Al-Quran. Sama ada membacanya aja boleh tenang jamaah sekalian. Jangankan membaca Al-Quran, mempermasa baca, hati jadi tenang. Percayalah, itu janji Allah. Belum lagi memahami, belum lagi Masya Allah. Penyakit jasmani boleh dirawat dengan boleh dirawat dengan Betul. Baca At-Tibbun Nabawi. Perubatan ala Rasulillah. Kan banyak ayat-ayat Quran yang digunakan itu pengamal perubatan. Boleh. Di Indonesia ada satu ustaz dipanggil Ustaz Danu namanya. Ustaz Danu. DHANU. Tapi nama sebenarnya bukan Danu, tak tahulah. Dia ini sebenarnya seorang engineer. Pertama dia seorang engineer, tapi macam mana boleh dulu pondok agaknya. Dia merawat penyakit orang, penyakit fizikal seperti mana darah tinggi ke, kolesterol ke, kencing manis ke, kebeh kaki ke. Itu kan fizikal kan? Sebabnya jumpa doktor kan? Kan banyak tu ni. Boleh pergi ke tempat pengajian dia lalu ditanya. Katakanlah umpamanya kaki berat-berat macam tu. Lepas dia tanya, kepala pening.
Dia kata pergi doktor, dah dia tanya, Sanad mau tanyalah ibu sama tanpa ibu. Agak ibu sering tak bagi nasihat tapi hakikatnya menjerumuskan. Bagi nasihat tapi sebetulnya apa ya? Ya menjerumuskan orang yang diberi nasihat lah. Ya sering. Ya contohnya bagi nasihat, cepatlah buatkan ini, cobalah kamu buat ini, kita sebaiknya. Tapi bila orang tu tak dengar, kemudian dia marahlah. Nampaknya awak ni lebih suka jadi orang, kan kawan tu tak. Jadi rupanya bila orang nasihat tapi tak ikhlas atau memaksa orang ikut apa yang itu menjadi punca penyakit kaki kebas. Dia tu buat kajian dan ramai yang sembuh. Ada orang pernah tes darah dia tinggi, blood pressure tinggi, tak pernah turun. Lalu ditanyalah puncanya ni bla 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 dari segi hati. Rupanya daripada sikap sehari-hari. Jadi jiwa ni rupa-rupa jamaah sekalian, jiwa sehat, insyaAllah tubuh badan pun betul tu. Betul. Memang kesannya sangat-sangat. Dan semua rujuk pada Al-Quran. Itu ya pakarnya aja yang tahu lah. Saya hanya pernah menonton gitu, saya tak. Jadi betul lah kata Ilmu Qayyim bila kata hijrul istisfa wat tadawi. Tidak mau berubat atau tidak mau menjadikan Quran sebagai ubat untuk merawat penyakit. Itu dikira hijrul Quran. Jadi sebab itulah kalau kita sakit jangan sebelum jumpa doktor, cobalah baca Al-Quran. Tenangkan dulu. Bila sakit dan doktor merawatnya, dan doktor bukan boleh menjaga 24 jam ya sementara kita tak ada yang jaga, kadang-kadang cobalah baca Al-Quran dan khusyuk, baca yang khusyuk, fahami betul-betul, seakan-akan kita sedang berdialog secara langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tanya lalu kita coba jawab, Allah tanya lalu kita jawab, insya-Allah tenang, percayalah. Saya yakin semua ada pengalaman lah itu ya, saya pengalaman baca Quran khusyuk, fahami dan rasakan seakan-akan kita berdialog dengan Allah. Bila Allah tanya, kita coba jawab. Tapi kena faham lah. Ayat itu tanya ke bukan? Tanya. Contoh bila Allah suruh kata apa ini? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tidakkah mereka telah melihat, memperhatikan bagaimana unta dicipta? Kan itu kan apa istilahnya? Wa ilas samai kaifa rufi'at. Tidakkah mereka perhatikan bagaimana langit ditinggikan? Sebenarnya bukan ditinggikan makna tepat. Rufi'at terjemahan biasa ditinggikan, tapi yang kami pelajari itu mana dijauhkan. Bahasa mudahnya lah jamaah sekalian. Kalau jamaah belajar tentang astronomi pasti tahulah, dipanggil expanding universe. Expanding universe. Alam semesta ini asalnya kan jadi satu kan. Setelah jadi alam seperti sekarang ini, berbilion planet yang ada di sana, bukan makin dekat, tapi makin jauh. Jadi alam ini bukan makin sempit, tapi makin, dan itu ada dalam surah Al-Anbiya. Sebab itu jarak katalah satu galaksi ini banyak atau dengan galaksi sebelahnya, setiap saatnya bukan dekat tapi makin, itu makna rufi'at. Dan bila itu difahami betul-betul, dibaca faham, hati pasti tenang. Sebab hati tak akan fikir yang lain dah. Otak kita yang sentiasa mengingati tangan kita sakit, dah lupa dah. Kalah dengan jiwa kita. Otak akhirnya lupa yang tangan dia sakit, gigi dia sakit, hilang. Itu ubat yang paling luar biasa itu. Kerisauan. Risau ni penyakit apa ya? Penyakit tangan kan penyakit mata, risau. Oh, hati. Itu lenyap seketika ya mas sekalian.
Syaratnya kita baca khusyuk seorang diri dan seakan-akan kita berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah tanya, ya kita jawablah. Ara'aital ladzi yukadzibu bid. Itu kan pertanyaan tuh. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Afala tatafakkarun? Itu kalau macam itu kita tak jawab, ya memang susah lah. Ara'aital ladzi yukadzibu bidin? Itu question mark. Tapi kita bacanya ara'aital ladzi yukadzibu. Ayat petanya kita baca macam tu, macam mana nak jawab? Saya yakinnya akan ada pengalaman sedikit pengalaman aja. Dulu ketika saya denggi berdarah dulu, tak sedarkan diri 2 hari, tak ingat langsung. Muka saya dah macam warna anggur, kata isteri saya. Darah keluar dari hidung, mulut, kuku. Keluar ni. Tahulah dah. Katanya ini pipe pecah ke apa ni? Ya, doktor saya tanya kan, doktor itu ibaratnya pipe pecah lah katanya. Itu pun kena di Indonesia, kenanya di sini. Nyamuk tu nyamuk sini lah, degil. Saya tengok emak saya terus masuk hospital sana. 12 hari. 2 hari tak sedarkan diri. Ketika sedar diri dan tengok anak ada semua duduk di bilik, macam mana kalau ada apa-apa? Memang risau lah kan kalau ada apa, macam mana budak-budak nanti nak balik, masih kecil ni maknya boleh uruskan ke tidak. Jadi bingung-bingung macam tu. Saya fikir kenapa saya mesti fikir anak ni, kan dia yang ada yang kan Allah lebih sayang dia kan. Dahlah saya fikir diri sendiri, dia satu cara jani baca Quran. Ya adalah ayat-ayat Quran yang kita hafal. Karena nak minta Al-Quran pasti malah susah, tangan pun lemah. Baca Al-Quran yang kita hafal lalu kita renungkan. Ya paling tak qul huwallahu ahad lah yang hafal. Kalau tak hafal ayat yang ini, bacalah qul hu aja. Tenang je mas sekalian. Dan subhanallah, doktor yang merawat saya pun terkejut. Sebab dalam jangka masa yang relatif singkat, tiba-tiba saya jadi kuat. Saya punya apa namanya itu, platelet. Orang sini panggil platelet, Indonesia dipanggil trombosit. Kalau istilah dokter Indonesia bagi trombosit, dia naik daripada 30.000 menjadi 50. Taruhkan saya terus jadi 90 lebih, 80 lebih. Lah boleh keluar. Doktor tak benarkan, ini tak boleh ni pak, ini belum boleh. Tak apalah, saya tanggungjawab lah. Kalau ada surat saya perlu tanda tangan, saya mau balik ke Malaysia, saya mau begini. Teruslah keluar. Baru 85 ribu mana dibenarkan, mana discharge kan? Kalau paling tidak 100 lebih kan, platelet 100 lebih baru boleh keluar tu. Ini trombosit bapak masih rendah. Tak apalah, saya tanggungjawab. Teruslah pergi ini, masuk ke hospital Damansara itu. Kemudian kawan pula, ya Allah ya Tuhanku, rupanya dunia sempit rupanya. Sekali masuk di Damansara, rupanya doktor yang marah itu jamaah saya. Saya tak tahu yang dia doktor situ. Tak tahu selama ini dah hoi-hoi, rupanya dia doktor. Dia tak cakap yang saya doktor macam mana kena. Doktor tak apalah Ustaz, balik aja lah. Sudah 100 35 ke 140 aja. Boleh keluar. Duduk rumah aja lah. Tak payah duduk. Saya tak makan ubat, tak makan apa, saya fikir-fikir. Baru saya ingat. Inilah kata pesanan Ibnul Qayyim. At-tadawi. Istishfa. Jadikan Quran itu sebelum jumpa doktor pakarnya lah. Yalah, sakit mata jumpa doktor mata kan. Tapi sebelum jumpa, kan kadang buat appointment juga. Apalagi kalau penyakitnya itu yang sakit banyak, doktor pakar seorang. Bukan main menunggu. Sebenarnya menunggu takkan mengeluh ya. Coba jiwa kasih kuat. Obat yang paling mujarab, saya percaya betul. Yang paling mujarab yakni Quran. Yang Quran sendiri sebut syifa. Sebab kalau tidak, kata Ibnu Qayyim, Anda termasuk orang yang telah hijrul Quran.
hijzul Quran. Yang Nabi mengeluh, Nabi mengadu, ya, Nabi syakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Jadi tolong diamal ya, tolong diamal. Jadi insyaAllah kalau diamal betul Quran untuk syifa, insyaAllah tak ada orang stres, apalagi depression. Nah, anxiety itu alah kecil lah, tak tenang. Saya kata tadi, setakat slipper Jepun hilang pun 3 hari sedih, tak payah. Baru slipper Jepun hilang. Kalau kehilangan slipper pun sedih 3 hari, macam mana kalau kehilangan kilang slippernya? Ini baru hilang slipper sudah 3 hari sedih. Kalau kehilangan kilang slippernya, itu sebetulnya Allahu Akbar. Rawatannya Al-Quran. At-Tadabi bukan. Lebih jelasnya tolong baca buku, tapi buku yang betul ya. Ada namanya At-Tibbun Nabawi. Perubatan Nabi. Berdasarkan sunnah, berdasarkan Al-Quran, Nabi dahulu. Contoh ya, pada zaman sahabat Nabi. Sahabat Nabi pergi. Ada diutus oleh Nabi satu rombongan. Tiba di suatu kampung, di suatu kampung. Tapi nampaknya kampung itu tidaklah suka sangat sahabat Nabi itu datang ke kampung tersebut. Kebetulan ketua kampung, ya dipanggil Rasul Qaum itu ketua kampung aja lah. Ketua kampung dia sakit, yakni disengat di binatang berbisa. Ya mungkin ular, mungkin kalajengking, wallahu alam lah. Sakit luar biasa. Lalu mereka minta kepada sahabat-sahabat tadi untuk merawatnya. Tak seorang pun sahabat tadi sebenarnya yang pernah ada pengalaman merawat orang sakit, apalagi sakitnya disengat atau gigit ular, wallahu alam lah. Berbisa, mana bisa sudah masuk ni. Akhirnya mereka kata, boleh, kami boleh merawat awak, tapi kena ada upahnya. Jadi sahabat meletakkan bayarannya lah, pengeras. Diletakkan pengerasnya ini 30 ekor kambing. Iya, hadis sahih. Karena itu ketua kampung, ketua kaum orang kaya, okey, 30. Lalu dibacakan Al-Fatihah orang tu. Sahabat baca Al-Fatihah dan bacanya bukan dengan suara yang perlahan, dengan kuat. Bacalah Bismillahirrahmanirrahim sambil dipegang mana yang sakit. Sembuh ketika orang tu. Baca Fatihah, sembuh. Setelah sembuh, ya sebagaimana yang dijanjikan, dia kena bayar 30 ekor kambing mah berapa ribu tu? Baca Fatihah sekali dapat upah berapa tu? Kalau saya ekor 1,500, tekan 45,000. Tapi kemudian balik ke Madinah. Tapi dia masih rasa bersalah. Belum yakin boleh ke tak boleh membaca Al-Quran, Al-Fatihah dengan upahan itu. Lalu tanya pada Rasulullah. Nabi tak kata boleh, Nabi tak kata tak boleh, Nabi malah tanya balik, ada lagi ke yang lain? Mana kalau ada, Nabi minta bahagian jugalah. Maknanya boleh. Bahkan Nabi tanya, dari mana awak tahu bahwa Al-Fatihah itu syifa? Tengok tu, sahabat baca Al-Fatihah terhadap orang yang disengat atau dipatuk ular berbisa, bisa sudah masuk dalam tubuh badannya, sembuh seketika. Tapi kalau kita yang baca, dan itu betul. Umar pernah ada orang demam panas. Umar datang lalu dibacakan Fatihah, sembuh orang itu. Pada zaman tabi'in ada orang demam panas. Lalu orang tu bacakan Al-Fatihah, yang demam tak sembuh. Lalu orang lain pun komplain lah, macam mana ni? Umar dahulu baca Al-Fatihah, tak ada orang demam panas, sembuh. Awak baca Al-Fatihah, kenapa tak sembuh? Apa kata orang tu? Al-Fatihatu hiyal Fatihah. Fatihah yang aku baca ni sama dengan Fatihah yang Umar baca. Tapi fa'aina qalbul Umar.
di mana hati Umar. Maknanya Fatihah sama, tapi yang membaca berkesan atau tidaknya Al-Quran sebagai penawar bergantung pada yang membacanya. Bila yang membaca itu hatinya sehat, bersih, ya berkesanlah. Tapi kalau yang baca itu hatinya pun berpenyakit, macam mana rawat orang sakit? Dan itu dari Tibun Nabawi, Tibun Nabawi, dan itu banyak yang sekalian hadis-hadis sahih ayat Quran yang berkaitan dengan ini. Sebab itu tolong jadikan Quran itu sebagai syifa sebelum jumpa doktor ya. Sebab lainlah kalau jamaah punya doktor peribadi 24 jam jaga kat rumah, tidur duduk sebelah, makan dia sediakannya, pergigian itu lain cerita. Mana bila-bila masa boleh mungkin ada doktor pribadi 10 orang doktor kanan kiri, tambah satu 11, yang sebelah itu tukang urutnya. Lain cerita. Jadi itu, dan ada, sebab itu saya ulangi sekali, rasa pelik ya jika hari ini banyak orang stres, orang ada penyakit berpanjangan, sedangkan di rumahnya ada Al-Quran. Tolong dibaca, baca. Dan baca dan tadabbur ya, kalau ini tadi ya, tadabbur. Nanti bukan hanya sakitnya sembuh, setan pun tak berani mendekatinya. Ya. Jika sekiranya malam ini lupa lah nak tutup gate depan, lupa nak kunci pintu, karena setan dah lari, insya-Allah pencuri tak masuk, insya-Allah. Tapi jangan I nak try rumah I ni dah selalu baca Quran, tak apalah gate tak payah tutup. Tak apalah, kereta park kat luar tu izin tak payah matikan lah. Hilang tak hilang, sebab ya janganlah. Bukan. Ini kata jika terlupa. Terlupa. Kena begitu. Baik, soalan tu ya. Tolong, ada 5 semua ya. 1, 2, 3, 4, 5. Salah satu daripadanya, kita melakukan salah satu daripadanya, dah dikira termasuk orang hijrul Quran. Bermakna termasuk orang yang Nabi adukan pada Allah. Nabi melihat kita pasti rasa sedih, rasa kenapalah kamu ni, kenapalah. Macam tu ya. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Ayat berikutnya, ayat 31. Wa kadzalika, dan demikianlah ja'alna, kami telah jadikan, kata Allah, likulli nabiyyin, bagi tiap-tiap nabi itu, aduwan, musuh. Subhanallah. Dah jadi ketetapan Allah, setiap nabi Allah jadikan musuh baginya. Bermakna tidak ada nabi yang tidak punya musuh. Masya Allah. Tidak ada nabi, tidak ada rasul yang tidak punya musuh. Allah dah tekan, ja'alna, kami. Jadi kalau nabi pun ada musuh, kalau nabi pun ada yang tak suka, apatah lagi kita ya sekalian. Kalau setakat orang macam kita menyampaikan kebenaran lalu orang tak suka, senyum aja lah. Iya. Jangan, apa pula kena nabi pun nak dibunuh sekalian. Dan memang itu dah sunnatullah macam tu. Aduannya pula minal mujrimin, daripada orang-orang yang berdosa. Tetapi ini apa ya, kalau tengok maksud ayat ini macam good news ke bad news ni? Seakan-akan lah kalau kita membaca berhenti di minal mujrimin, dan demikianlah kami telah jadikan bagi setiap nabi adalah musuh daripada orang-orang yang berdosa. Ini agaknya bad news atau good news bagi nabi? Rasa-rasa mana nabi seronok ataupun seronoknya ayah ada musuh. Tak, yalah, maksudnya ini kalau setakat itu yang Allah beritahukan. Nabi gembira atau rasa ayo macam mana ya?
Berat kan? Mesti kurang seronok kan? Tapi tengok keratan yang kedua, separuh yang kedua. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa kafa dan mencukupi, telah cukuplah bi rabbika Tuhanmu wahai Muhammad hadian, yang memberi petunjuk, wa nasiran, dan yang memberi. Maknanya begini, seakan-akan Allah berfirman, wahai Muhammad, katalah kedua pada Nabi seorang lah, wahai Muhammad, aku lantik engkau jadi nabiku. Tetapi karena aku lantik jadi nabiku, aku jadikan musuh bagi kamu. Bukan sekadar aku lantik kamu jadi nabi aku, tapi aku juga jadikan musuh, adakan musuh bagi kamu. Tapi jangan khawatir, jangan sedih. Memadailah aku sebagai Tuhanmu yang akan sentiasa yang ini good news ke bad news ni? Wah, ini mesti, terima kasih ya Allah, terima kasih. Masya Allah. Begitulah cara Allah. Jadi mula-mula Nabi diberitahukan macam berita yang sangat berat sekali. Tapi kerana kedua, ini tafsir lah. Ini tasliyah. Begitulah. Dan ini bukan hanya bagi Nabi dan Rasul sahaja, jemaah sekalian. Karena Nabi dan Rasul ini sudah habis. Tetapi jaminan Allah dalam ayat ini juga berlaku bagi penerus perjuangan Nabi dan Rasul. Umat muslimin hari ini yang ingin meneruskan perjuangan dan dakwah Nabi dan Rasul, pasti ada yang tak suka. Pasti. Jangan undur ke belakang, jangan putus asa. Jangan lemah semangat bila ada halangan, ada orang tak suka. Karena itu dah ketetapan Allah. Apatah lagi Allah kata, jangan putus asa. Aku sebagai Tuhanmu akan sentiasa membimbing kamu, hadian, sentiasa memberi pertolongan. Masya Allah. Seorang yang berjalan atau di atas jalan yang lurus ini tidak akan merugi. Ya mas sekalian, yang pertama sekali yang ingin saya sampaikan yakni dari segi kalimatnya. Seperti biasa, mungkin sempat dah saya sampaikan kalimah al-mujrimin atau al-mujrimun. Mujrimun itu hanya beza beza i'rab lah. Yang tahu bahasa Arab tahulah, kalau mujrimun itu marfu', kalau mujrimin itu mansub atau majrur, itu aja. Makna sama. Kalimatnya isim fa'il daripada fi'il ajroma, af'ala. Root wordnya jim, ro, mim. 3 hurufnya jim, ro, mim. Jim, ro, mim, jaroma, jim, ro, mim. Ini muradifnya, makna yang asal sama dengan qata'a. Apa makna qata'a? Motong. Qata' kan ada hamzah qata', hamzah wasal. Qata' itu memotong, memutuskan. Makna asal jaroma itu qata'a, memotong atau memutuskan. So mujrim makna saya yakni orang yang memutuskan. Alladzina al-mujrimun humul ladzina qata'ul kullas silati ma'allahi ta'ala. Orang yang mujrimun adalah orang-orang yang sentiasa memutuskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah mujrim. Orang mujrim, orang yang sentiasa memutuskan hubungannya dengan Allah. Pertanyaannya, apakah sesuatu yang boleh menghubungkan kita dengan Allah atau yang membolehkan hubungan kita dengan Allah ini erat, sentiasa bersambung, apa agak-agaknya? Kita dengan Allah, agar hubungan kita dengan Allah sentiasa bersambung, tak putih. Bak kata kalau sama manusia ada silaturrahim. Wow, bukan memutuskan silaturrahim. Dengan Allah pun kena bersambung. Apa agaknya? Bahasa yang mudah.
Ya, bahasa mudahnya jemaah sekalian, imtithalul awamir wajtinabin nawahi. Sesuatu yang boleh menghubungkan kita dengan Allah dan akan sentiasa bersambung, yakni imtithalul awamir, melakukan segala perintah, wajtinabin nawahi, dan menjauhi segala larangan. Melakukan segala suruhan, meninggalkan segala larangan. Mengerjakan segala perintah, meninggalkan segala cegah. Artinya, bila apa saja yang Allah suruh kita buat, kita buat. Apa saja yang Allah suruh kita tinggal, kita tinggal. Silah kita dengan Allah ni sentiasa bersambung. Sentiasa bersambung. Begitu perintah Allah kita tinggal, begitu larangan Allah kita langgar, maka hubungan kita Allah sudah mulai terputus. Mungkin ada perintah Allah yang kita buat, sebanyak manapun perintah Allah yang kita buat, sebanyak manapun larangan Allah yang kita tinggal, hubungan kita makin kuat. Tapi bila mana perintah Allah banyak yang kita tinggal, walaupun ada yang dibuat, larangan Allah banyak yang kita langgar, walaupun yang kita tinggal, ya hubungannya makin renggang lah. Kalau ibarat tali tinggal satu lah. Sepatutnya ada 100 tali yang mengikat antara kita dengan Allah. Tapi karena banyak perintah yang ditinggal, banyak larangan yang dilanggar, tinggal satu. Bila-bila boleh putus. Mujrimun, orang yang dah memutuskan hubungnya dengan Allah. Maknanya orang yang tak ada satu pun perintah Allah yang dibuat, dan tak ada satu pun larangan Allah yang itu penjelasan mufassir khasnya dari bahasa. Sebab jaroma itu maknanya sebenarnya qata'a. Qata'a. Allah suruh tak buat. Allah larang tak tinggal. Tak tinggal. Lihat ayatnya ya. Ini apa penjelasan tadi sebenarnya berdasarkan ayat firman Allah Subhanahu wa taala. Coba jamaah lihat surah As-Saffat. Surah As-Saffat. Selepas surah Yasin. Nah, saya tahu jirannya. Jiran Yasin. Sebab mungkin kalau Yasin senang cari. Tandanya tempat itu dah lusuh. Nak cari Yasin senang sebab mungkin dah nampak lusuh sangat. Selepasnya itu nama surah As-Saffat. Was-Saffati Saffa. Ayat 3, 4 dan 3, 5. Tiga, 4, 3, 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna kadzalika naf'alu bil mujrimin. Inna sesungguhnya kami kadzalika seperti itulah naf'alu bi. Jemaah sekalian, fa'ala ini maknanya mengerjakan. Kan melakukan kan fa'ala. Tapi kalau fa'ala bi itu maknanya menyiksa. Tambah ba kan? Atau kalau dalam bahasa Melayu beginilah. Kalau saya kata if'al hadha. If'al hadha. Buatlah ini. Kerjakan ini. Mana orang kita suruh orang tu melakukan suatu perbuatan lah. Tapi kalau if'al bihadha. Maksudnya apa? If'al bihadha. Kerjakan juga tapi nadanya bertukar. Tolong kerjakan orang ini. Kerjakan juga. Tapi maknanya ya menyiksa ke apa ni? Contoh dalam surah Al-Fil kan ada kan? Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi. Fa'ala rabbuka bi ashabil. Itu mana? Tidakkah kamu melihat bagaimana Tuhanmu menyiksa, memperlakukan
tentera gajah. Sesungguhnya kami, demikianlah kami siksa atau kami perlakukan orang-orang yang mujrim. Mujrim yakni orang-orang yang memutuskan hubungan dengan Allah. Siapa mereka? Innahum, sesungguhnya mereka orang-orang mujrimin, kanu adalah mereka, idza qila lahum, apabila dikatakan kepada mereka, bila mereka disuruh untuk mengucapkan la ilaha illallah, yastakbirun. Apa itu yastakbirun? Yastakbirun maknanya sombong kan? Apa makna sombong? Sombong makna takabur. Apa makna takabur? Pengertian sombong dalam bahasa agama, bukan dalam bahasa budaya. Kalau sombong bahasa budaya maknanya apa? Sombong maknanya sombong lah, angkuh lah. Sombong tu mana jalan mengingkang lah. Jalan mengingkang tu sombong. Sombong tu kata Nabi, batorul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran dan merendah-rendahkan sesama manusia. Iblis ketika Allah suruh sujud kepada Adam, Iblis menerima perintah itu atau tolak? Tolak. Sedangkan perintah Allah itu kebenaran. Perintah daripada Allah itu kebenaran mutlak. Iblis tolak. Dan kemudian Iblis memuliakan, menghormati Adam atau menghina, meremehkannya, mengejeknya, menghina kan, merendahkan kan. Jadi lengkaplah kesombongan Iblis. Kebenaran yang dari Allah ditolaknya, Adam pula dihina. Sebab itu Quran kata aba wastakbaro, Iblis sombong. Jadi sombong tu maknanya menolak kebenaran. Allah suruh orang ini mengucapkan la ilaha illallah. Itu kebenaran ke atau kebenaran kan? Tapi mereka yastakbirun, mereka tolak. Wah, bila orang kata la ilaha illallah maknanya ada hubungan dengan Allah, tali menjadi kuat. Dia tak nak, ya putuslah. Itulah orang mujrim. Jadi kalaulah langsung dia tidak ada tali pengikat dengan Allah, ya tingkat mujrimnya paling maksimum lah. Tapi kalau ada, katalah ada 100 tali, ada 10 tali yang putus, ya mujrimnya yang 10 tu lah. Sebab itu setelah kita faham pengertian mujrim, mari kita muhasabah diri. Agak-agaklah hubungan kita dengan Allah ni dah betul-betul erat, rapat, kuat, atau ada yang masih putus sana sini, mungkin sudah tetas sana sini, kena segera diperbarui. Sebab satu aja perintah Allah kita tinggalkan, mana hubungan kita sudah ya terjejas lah. Satu aja larangan Allah kita langgar, hubungan kita dah tak sekuat mana. Sebab mujrim itu mana orang yang memutuskan, dan tali-tali yang menghubungkan kita dengan Allah tu yakni perintahnya dan larangannya. Perintah dilakukan, larangan faham ya? Baik, alhamdulillah berjaya mentafsirkan ayat 31. Walaupun kalimah, satu kalimah. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan memberikan manfaat saya nyampaikan. Tolong difahami betul dan ingat betul tentang hijul Quran ya. Karena ini penting sekali lah. Ya, termasuk diri saya. Mudah mengambil peringatan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.